Ev yapımı sağlıklı pastilimiz için öncelikle 4 limonu kesip suyunu çıkarıyoruz. Limonlar büyükse 3 adet kullanabilirsiniz. Ocağa aldığımız küçük bir tencere içerisine limon suyumuzu ekliyoruz. Limon suyu üzerine 1 tatlı kaşığı zerdeçal, 1 tatlı kaşığı zencefil, yarım çay kaşığı tarçın, yarım çay kaşığı karabiber, 1,5 yemek kaşığı nişasta ekleyerek iyice karıştırıyoruz. Yaklaşık 15-20 dakika boyunca pişirip kaynamaya başladığında ocaktan alıyoruz. Tatlandırmak için 2 yemek kaşığı kadar bal ekliyoruz. Bal yerine pekmez, elma suyu gibi tatlandırıcılar kullanabilirsiniz. Karışımımız soğuduktan sonra ister bir kaşığın ucuyla, isterseniz bir sıkma torbası yardımıyla yağlı kağıt üzerine istediğimiz şekilde aktarıyoruz. İlk kez uyguladığımızda şekiller biraz bozuk olabilir. İsterseniz soğuduktan sonra keserek kullanabilirsiniz ya da daha düzgün olması için kalıplara dökebilirsiniz. Soğudukça sertleşip donan ev yapımı pastillerinizi istediğiniz zamanlarda tüketebilirsiniz. Evde boğaz pastili yapmak işte bu kadar kolay.